КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа буго итникъо, 15-абилеб сентябрь. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъиназухъ. Лъугьа-бахъинал батӀи-батӀиял рукӀана, итникъоялдасан байбихьизин. Гьеб букӀана Дагъистаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатов гьавураб къо. 28-абилеб нухалъ тӀобитӀана республикаялда ХӀамзатовасул хъахӀал къункърабазул къоял. Гьелда гӀахьаллъизе Дагъистаналде рачӀун рукӀана Москваялдаса, Питералдаса ва Россиялъул цогидалги регионазаса, гьединго къватӀисел пачалихъазаса машгьурал поэтал, хъвадарухъаби. ХъахӀал къункърабазул фестиваль байбихьана тахшагьаралъул Комсомолалъул цӀаралда бугеб паркалда цӀар лъаларев рагъул бахӀарчиясе лъураб памятникалда цере тӀугьдуллъиялдасан. МахӀачхъалаялдаго гӀадин, ХӀамзатовасул хъахӀал къункърабазул къоял тӀоритӀана тӀоцебе хъахӀал къункърабазе памятник лъураб Гъуниб районалдасан. Хадуб Дагъистаналъул кӀиго поэт ватӀаналъе кьураб ЦӀада росулъ, Буйнакск шагьаралда, тарихиял памятниказдалъун бечедаб, кватӀичӀого 2000 сон тӀубаялъул юбилей кӀодо гьабизе бугеб Дербенталдаги. ТӀоцебесеб къоялъ, 8-абилеб сентябралда, цудунго киналго щвана Расул ХӀамзатовасул хабаде ва гьенир лъуна чӀагоял тӀугьдузул квацӀаби. Хадур гьел щвана Расул ХӀамзатовас гӀемерал асарал жанир хъвараб, гьес гӀумру жаниб тӀамураб минаялъуре. ТӀугьдузул квацӀаби лъуна республикаялъул гӀурус театралда цебе кӀудияв Расулие эхетараб памятникалда цереги. Расул ХӀамзатовасул бищунго лъикӀал кучӀдул руго ВатӀаналъул хӀакъалъулъ хъварал, ян абуна Россиялъул хъвадарухъабазул союзалъул тӀоцевесев секретарь Геннадий Ивановас. КӀудияв ХӀамзатилги, Расулилги, Фазу ГӀалиевалъулги поэзиялъул магӀна, гӀакъиллъи бичӀчӀулеб букӀарабани, дуниялалда рагъалги агрессияги букӀинароан. Расул ХӀамзатовас гӀемерал кучӀдул хъвана Гъуниб бакӀалъул. ТӀоцебе Гъуниб рагьана Расул ХӀамзатовасул хъахӀал къункърабазе памятникги. Гъунире рачӀун рукӀана Москваялдаса, Азербайджаналдаса, Калугаялдаса ва Россиялъул цогидал регионаздаса хъвадарухъаби ва поэтал. Гьез хъахӀал къункърабазе лъураб памятниказда цере лъуна тӀугьдузул квацӀабиги, цӀалана кӀудияв Расулил ва жидерго цӀиял кучӀдул. БакӀалъул школазул цӀалдохъабаз бихьизабуна «Рагъдаса тӀадвуссун вачӀарав солдат» абураб постановка. Гъунисан композитор Варис Нуровас гьадин бицана. Щибаб соналъ Гъуниб тӀобитӀулаха къункърабазул байрам. Гъол рагӀабазул гуч бихьуларищ кӀудияв шагӀирас хъварал: дида ккола рагъда камурал вас, ва кирго рукъун гьечӀин, къанаб бакӀ гьечӀин дур кировилго хъахӀилзабазда, хъахӀал къункърабазда сверун ратилин авал. Якъа гьегъаб хъвараб ункъо куплетги, Френкелица къвалъа хъвараб музыкаялъги дуниялго асир гьабуна, дица рикӀкӀун гъос скорбный гимн дуниялалъул бугилан абун. Жакъадги бакӀ-бакӀалда рагъулев, бакӀ-бакӀалда гӀодулев, бакӀ-бакӀалдаса рагъулев пашманал харбалев, жакъад гъодинабги додинабги жо ккезчӀого букӀизе гӀоло гьарулев жакъад республикалдаги районалдаги гъодинал тадбирал. Абизе ккола, Гъуниб гьеб мажлис берцинго гӀунцӀун букӀанин абун, гьелъие квербакъи гьабуна районалъул администрациялъ, школалъул коллективаз, росабалъул глава администрациялъ, бутӀрус. Гьеб Гъуниб тӀобитӀараб мажлис берцинго нухда ана. Гъодинабго мажлис тӀобитӀана Хунзахъги, гьединго ЛъаратӀаги. Жакъад Расулица ракьалда тараб лъалкӀалъул къуват бихьуларищ? Цо дирго хъварал рагӀаби рукӀана гъосде, къаси бахъараб цӀар гьалилъ уна ракьалъе цо хасаб хинлъиги бикьун, къасил тӀаде щвезаб тӀамхъал гъенала тӀагӀамал гьуинал пихъалги гьорщун. ГӀасрабаз хьунаца гьел чоларал лъад гьайбатал гъаридал бакъунги рачун, гьел даим хутӀула хъудулел гьанир хвел гьечӀев Пушкинил ашгӀарал гӀадин. Огь, магӀарул ХӀаям, ХӀамзатил Расул, хӀикматал къадриял къуватаб шагӀир, дур цӀваги, дур кечӀги, кепаб гьимиги кидаго хутӀила хъудулеб гьанир. Расулил цӀарги цӀваги даим цинаро гьес нилъер миллаталъе, нилъер гӀасрабалъе, нилъер гӀадамазе бахъун хвалченгун цеве вахарав кӀудияв шагӀирасул цӀарги цӀваги нилъеда киданиги кӀочен тиларо. Дида ракӀалде кколаха гӀун бачӀунеб гӀелалъе мисал босизе гьеб бакӀалда гӀемер букӀанин. Нилъер район кколаха тарихалъулги, гӀелмуялъулги, гӀакълуялъулги кинабго рахъалъа цебе тӀураб район, цо ахираб заманалда квеш гьечӀилан абизе ккола гьеб рахъалда, культураялъул бата, цогиялъул бата. Культура гьечӀелъейищги бачулеб жакъа миллаталда гьоркьоб кьал ккеялъеги, цогиялъеги гӀемераб балагьазе. Дида ракӀалда ккола жакъа Расулица ракьалда тараб лъалкӀалъ нилъ лъикӀаб рахъалдехун рачилин абун. Цо бакӀалда рагъулсас, цо бакӀалда кочӀолсас ругъуна цӀун бугеб дуниял, цӀунида цо БетӀергьан ТӀадегӀан Аллагь, цӀунегиха нилъер устарзабиги, шайихзабиги, вализабиги, рахараб Дагъистан, жакъа Дагъистаналъул нухмалъул Рамазан ГӀабдулатӀиповичги кӀудияб кӀвар кьолеб буго. Культуралъеги, миллаталъеги, башхиялъеги, цогиялъеги Аллагь гурхӀехъе нилъедаги нилъер тӀалъиялдаги. Ва ахӀулеб кечӀ бата, бицулеб рагӀи букӀа, гьабулеб хвалеб вагӀза букӀа, хвалеб чӀохьолъ жаниб букӀине кколаха, цӀамги, цӀарги, цӀваги, бакъги, нурги, жир хӀал алжаналъ бата, Расулица хвараб кочӀолъ гӀадин цохӀо кечӀалъ гӀаза-гӀазар памятник бана дуниялалдаго тӀад, гъолъул гьединаб бучаб асар буго гъос, гъоб асаралъул бухӀи цӀорой дида кколаха нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъги гӀунилан. Бихьизе хъван батуги, нилъеца гӀумру гьабула дуниялалъул рокъоб, лъималаз гӀоло, лъимал битӀараб нухдасан эн, лъимал гӀадамаллъун рахе, лъимал ватӀаналъе, росдае, миллаталъе мустахӀикъал рахе буха нилъер кӀудияб талихӀ. Аллагьас баракат лъеги нилъедаги, нилъер тӀалъиялдаги. КъотӀун муракъ ракӀалъул баркала загьирабизе, къололго гьенир рачӀарал гьалбадерие, хвадарухъабазе, Россиялъул батӀи-батӀияб регионалъа рачӀарал гьалбадерие, гьезул гьаниб бухьараб сапар батаги баракат бугеб. ХӀамзатовасул хъахӀал-къункърабазул фестивалалда гӀахьаллъулезул хадусеб сапар букӀана Хунзахъ тӀалъиялде. Гьениб гьалбадерида чедгун цӀамгун рохалилаб дандчӀвай гьабуна. Гьеб киналъулго хӀакъалъулъ аваразул поэтесса Залму Батировалъ гьадин бицана. Расул ХӀамзатовасул къункърабазул къо тӀобитӀизе гьеб праздникалде кӀудияб хӀадурлъи гьабун букӀана районалъ. Гьенир гӀахьаллъизе рачӀун рукӀана сверухъ ругел росабалъа, жалго Хунзахъ районалъул росабалъа гӀадамал, цӀалдохъаби. Гьенир рачӀун рукӀана Россиялъул хъвадарухъабазул союзалъул Москвалдаса рачӀарал гьалбал. Гьезул щивас кӀудияб къиматги Расул ХӀамзатовасеги гьесул асаразеги кьолаго бицана, кидасан ракӀалде щвезавуна. Нилъер хирияб Расул, кӀалъаз рахъа-рахъарас бицунеб букӀана гьесул асаразул гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьелъе бугеб кӀудияб кӀвар. Гьесул асаразул хвел гьечӀелъиялъул, битӀун гӀумру гьабизе, берцин хьвада-чӀвадиялъе куцазе гьезул асаразул бугеб кӀваралъул. Гьениб цӀалана кӀалъазе рахъарас жидерго Расул ХӀамзатовасде гьарурал кучӀдул. Гьелдаса хадуб букӀана концерт, ахӀана Расулил кучӀдул, Расулил гурелги цогидги Дагъистаналъул поэтазул кучӀдул. Гьелдаса хадуб гьалбадерие лъикӀ гьоболлъиги гьабуна. ТӀадегӀанаб даражаялда берцинго ана Расул ХӀамзатовасе хӀурматалда, гьесул къункърабазул хӀурматалда тӀобитӀараб праздник. Гьелдаса киналго рази хутӀана. ГӀараниб школа лъугӀун хадуб ЦӀадаса Расул цӀалана Буйнакскалъул аваразул педучилищеялда ва 1940-абилеб соналда гьеб лъугӀизабуна. Жакъа Буйнакскалъул педагогазул колледжалъ борхатго цӀунун буго дуниялда цӀар рагӀарав халкъияв поэт Расул ХӀамзатовасул цӀар. Фестивалалъул гӀахьалчагӀи щвана гӀолохъанав Расулица кочӀол мухъал хъвараб авар педучилищеялдеги. Гьалбадерида гьоркьор рукӀана Астраханалдаса, Калмыкиялдаса, Пятигорскалдаса, Минводыялдаса, Ставрополялдаса ва цогидалги рахъаздаса ХӀамзатовасул хъахӀал-къункърабазул къоялда гӀахьаллъи гьабизе рачӀарал хӀурматиял гьалбал. Гьез рукӀинесел учительзабазе бицана Расул ХӀамзатовасулгун жидерго букӀараб гьудуллъиялъул, гьесул поэзиялъул, Расулил героязул. Студентазин абуни, гьалбадерида бихьизабуна «Къункъраби» абураб кьурдул композиция, бицана жидерго цӀалул, Расулил поэзиялъ жидее гьабулеб асаралъул ва букӀинесеб махщелалъул. Республикаялъул шагьаразда ва районазда тӀоритӀана Расул ХӀамзатовасул хъахӀал-къункърабазул къоял. Гьалбал щвана тӀасияб соналъ 2000 сонил юбилей кӀодо гьабизе бугеб Дербент шагьаралдеги. Гьенире рачӀун рукӀана бахӀарчияб Волгоградалдаса, Белоруссиялдаса, Ингушетиялдаса, Турциялдаса хъвадарухъаби ва поэтал. Гьалбал щвана Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб шагьаралъул 20-абилеб школалдеги. Гьениб эхетун буго ХӀамзатовасул хъахӀал-къункърабазе бараб мемориал. ГӀадат хӀисабалда гьалбадерица гьенирги тӀугьдузул горал лъуна. Гьалбадерида гьоркьов вукӀана Белоруссия Республикаялъул тахшагьар Минскалда гӀумру гьабулев КӀаратӀа росулъа скульптор, поэт ва композитор Хизри Асадуллаевги. Гьанибго тӀаде жубала. Хизри Асадуллаевасги гьесул лъади ПатӀиматицаги рехсараб республикалда Расул ХӀамзатовасул творчество машгьур гьабиялъе, Дагъистан ва Белоруссия республикабазда гьоркьор культуриял бухьенал щула гьариялъе гӀемерал хӀалтӀаби гьарулел руго. Гьеб ккола Расулил ва Дагъистаналъул цогидалги машгьурал хъвадарухъабазул, поэтазул, культураялъул хӀаракатчагӀазул творчествоялъул вечерал тӀоритӀи, цӀалдолезул конференциял гӀуцӀи, халкъазул гьудуллъи, бухьен щула гьаби. Цебегосеб Дербенталъул хӀакъалъулъ Хизри Асадуллаевас гьадин абуна. ТӀоцебе щварав вуго Дербенталда, гьениб букӀун буго, дида гьебги лъалеб бугичӀо, 20-абилеб школа, нилъер Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб. Бищунго дир ракӀ бохараб жо буго гьениб бихьаралъул директор Нариман Мамедович, унго-унго ракӀ унтарав чи, нилъер Расулил цӀар цебетӀей, гьесул гьеб букӀараб хазина цӀуни, гьелъул хӀалтӀи гьесул гьабиялъухъ. Унго гьез цӀараб музейги киса-кибего лъабго тӀалаяб школалда киса-кибего ругъан Расулил сураталги, лъималаз рахъаралги, цоги-цогидалги. Цинги хъварал, мухъал, цӀакъ кутакалда гьуцӀараб музейги гьениб бакӀаризе тараб жо гьечӀо, хутӀарабги гьечӀо. ЦӀакъ кутакалда кӀудияб хӀалтӀи гьабун буго гьев директорасги, гьениб нухмалъулезги. Гьеб бугоан унго-унго гьеб рохел рекӀее асар гьабураб, гьенив щваласа вохарав вугев вуго дун. Гьединго гьениб данделъиялда цадахъ рукӀана ингушазул халкъазул шагӀир Дидигова, Мурад Ахмедов, гьев вукӀана нижер унго кӀудиявлъун гьеб арав группа шагӀиразул, хъвадарухъабазул кӀудиявлъун. ЦохӀоги хъвадарухъабазул, гьав нилъер дагъистаниязулги рукӀанаха кӀигоял. Дов Турциялдаса вачӀаравги вас вукӀана, МахӀач Гъазин абун. Гьеб лъикӀаб хабарги ккана, гьеб экскурсияги букӀана, гьав Дербенталъул крепосталда киса-кибе щун, экскурсоводги вукӀана бицунеб. Гьеб кинабниги экскурсия жо кинаб лъугӀараб мехалъ, тӀоцебесев заместитель администрациялъул Дербенталъул СултӀанов Таджадин, гьевги вачӀана гьеб данделъиялде. ЦӀакъ лъикӀаб хабар лъугьана гьаб унго поэзиялъулги, цинги историялъулги, Расулилги цӀакъ кутакалда кӀудияб асар гьабуна. Дун вохарав вуго Дербенталда щвеялдаса. Баркала гьеб гӀуцӀаразеги, Союз писателазе, Ахмедовасеха, гьеб унго кӀудияб хӀалтӀи гьесги гьабураб, хъахӀал къункърабазул байрам тӀобитӀизе гӀуцӀиялъе. Хадубккунги дун, иншааллагь рахӀим, щвезе пикру буго дир гьениве Дербенталде, гьеб школалдеги. Учительзабиги, лъималги, гьез цӀалулел рукӀарал Расулил кучӀдул, ахӀулел рукӀарал кучӀдузухъ гӀенеккидал, гьезул лъималазул бугеб махщелги бихьидал, унго дир кутакалда рекӀее асар гьабураб школа буго, гьеб киданиги хутӀила гьеб рекӀелъ. ТӀубараб анкьалъ халат бахъана ХӀамзатовасул хъахӀал къункърабазул фестиваль. Гьелъ нилъер ракӀал, пикраби дагьалги гӀатӀид ва гӀагар гьарунилан абизе бегьула. Расул ХӀамзатовасул творчествоялъ цебего Дагъистаналъул ва Россиялъул гӀурхъаби нахъа тана. Жакъа ХӀамзатовасул хъахӀал къункъраби Европаялъул батӀи-батӀиял пачалихъазда, гьездаго гьоркьор Америкаялъул Цолъарал Штатазда тӀад роржанхъулел руго. Гьез цойги нухалъ лъазабулеб буго рагъул балагьалдаса цӀуне гӀадамал абун. 10 сон тӀубана хъахӀал къункърабазул къокъаялда гьоркьове живго Расул ХӀамзатовги аралдаса. Амма нилъеда цадахъ хутӀулел руго кӀудияв Расулил хвел гьечӀел асарал, гьесул кучӀдул, улбул дуниялалда рекъел цӀуне абун гьес нилъее тараб аманат, васигат. Риидал каникулазаса хадуб республикаялъул парламенталъ иргадулаб сессия тӀобитӀана. Цогидал суалаздаго цадахъ, халкъиял депутатаз гьоркьоб лъуна ва Дагъистаналъул Конституциялъул 79-абилеб статьялда хисабасиял гьаруна. Гьеб бухьараб буго муниципалитетал гӀуцӀиялда ва гьелъул низамалда. ТӀоцебесеб цӀалиялдалъун депутатаз рехсей гьабулеб законалъул проект къабул гьабуна. Гьелъул магӀна ккола муниципалитетазул бутӀрул бакӀалъул депутатазул собраниялъ ва росабазул депутаталги гӀахьаллъун рищизе ругин абураб. Россиялъул цогидал регионаздаго гӀадин, сон нилъер республикаялъул 28 муниципалитетазда гьединал рищиял тӀоритӀана. Гьениб жидерго кандидатураби лъун рукӀана 250 чияс. Республикаялъул Центризбиркомалъ рищиязул хӀасилал гьарун руго. Гьелъул хӀакъалъулъ хадубккун бицина. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана Россиялъул ФСБ-ялъул тӀадегӀанал цӀалул заведенияби лъугӀун хадуб Дагъистаналда хъулухъ гьабизе рачӀарал гӀолохъанал офицерзабигун. Гьез хъулухъ гьабизе буго республикаялъул гӀурхъаби цӀунулезул заставабазда. Сон Болъихъ районалда кӀодо гьабуна 1999-абилеб соналъул август-сентябрь моцӀазда Дагъистаналда тӀаде кӀанцӀарал халкъазда гьоркьосел гъачагъазда тӀад бергьенлъи босараб къо. Гьеб букӀана 15-абилеб сентябрь. Жакъа ккола Дагъистаналъул халкъцолъиялъул къо. Гьеб бухьараб буго халкъалда гьоркьосел гъачагъал щущахъ риххизариялда ва гьезда тӀад бергьенлъи босиялда. Гьелъул магӀна ккола гӀемер миллатазул Дагъистаналъул халкъалъ республикаялъул ва Россиялъул Конституция чияда бараблъи гьечӀолъи цӀунанилан абураб. Гьеб лъугьа-бахъиналда бан жакъа республикаялъул хӀукуматалъул хӀукмуялдалъун хӀалтӀулареб къолъун лъазабун буго. Дагъистаналъул шагьаразда ва районазда тӀоритӀизе руго рохалилал батӀи-батӀиял тадбиралги. КӀодо гьаризе руго халкъазда гьоркьосел гъачагъаздаса гӀагараб ракь цӀунарал рагъулал лъугьа-бахъиназул гӀахьалчагӀи, гӀадлу-низам цӀуниялъул органазул хӀалтӀухъаби, рагъулал хъулухъчагӀи. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас киназдаго баркулеб буго халкъал цолъиялъул жакъасеб байрамалъул къо. Рехсей гьабулеб барки бахъун буго республикаялъул печаталда. СагӀат 10-ялда нилъер рес буго 1999-абилеб соналъул хӀалуцарал август-сентябрь моцӀазул хӀакъалъулъ аваразул хъвадарухъан ва поэт, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул секретарь Макъсуд ЗайнулгӀабидовасул ракӀалде щвеязухъ гӀенеккизеги. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал цо-цо кӀвар бугел лъугьа-бахъинал.